1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Welcome back Nizar Motovlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gue kesiangan lagi nih. Padahal Fish Air yang kemarin kita aduin, hari ini dia bawa motor lain buat nantangin, ya kan? Buat nantangin, buat ngetes sih. Seruan-seruan aja sih. Tapi ini motor lagi kondisi nggak begitu fit. Jadi kita lihat aja. Sama oli samping juga habis. Aduh parah nih. Tadi nggak prepare juga sih karena kesiangan. Biasa minggu gua nggak bisa nuntuin jamnya. Jadi ya sebangunnya gua aja sih. Ya ini udah sekitar jam 9. Katanya sih nunggu. Jadi ya gue jalan lah. Kalau nggak nunggu ya gue sendiri biasa. Vlogger ini. Vlogger gas sendiri-sendiri terus. Aduh, kondisi mesin overall sih oke sih, oke. Dari kemarin magnet gua hancur ya kan. Kalau kalian lihat video gue sebelum ini, magnet gua hancur parah. Pas lagi ganti knalpot, gua ganti. Tapi ini gua ganti pakai magnet temen ya. Karena pesanan belum sampai. Jadi gua pinjam dulu. Buat teman-teman nih, saran ya, magnet itu penting banget buat dicek. Kadang magnet itu kita hampir sama sekali nggak pernah ngecek ya. Spool, kayak gitu-gitu, spool, spi, terus magnet kita jarang banget tuh peduliin. Kasian banget. Karena putaran motor gua tinggi, jadi bisa aja ngebikin tuh magnet hancur. Membikin magnet hancur, ya udah. Kalau udah magnet hancur, udah nggak bisa ngapa-ngapain dah. Karena harganya pun lumayan sih, sekitar 380 sampai 400 lah. Makanya nih buat teman-teman, sayangilah magnetnya. Kita jalan arah SBSD lagi ya. Kita ke track kemarin, ke JB. Karena di sana sepertinya masih rame. Masih rame dan masih banyak orang lah. Makanya kita sekalian ketemu teman-teman ya. Teman-teman di sana ya. Oh ya, knalpot yang gue pakai standar black packing power PK2. Jadi buat kalian yang mau pesan knalpot yang sama kayak punya gue, kalian tinggal calling 0877 844 84696. Ntar gue tulis ya di deskripsi. Baca dong, jadi nggak nanya-nanya doang di komen. Karena sebenarnya di deskripsi itu udah gue jelasin detail ya buat pemesanan knalpotnya. Tapi masih ada aja orang tuh nanya bla bla segala macam. Wah, banyak motor-motor gede nih. Anjir, depan Muge doang, gua ereking. Muge apa bukan itu? Oh, enggak, bukan Muge. Dia CB 150 jadi-jadian. Tinggalin ah. Sekarang kita harus ke kanan, jadi kita harus santai dulu nih. Woi, arogan nih.
Nggak bisa dibiarin nih, nggak bisa dibiarin nih. Gue malas ngebut di sini karena polisi tidurnya banyak banget, men, asli. Nah, kalau udah lepas ini udah nggak ada polisi tidur nih. Jadi gue bisa ngegaspol lah. Wait, kita harus putar balik nih. Oh, enggak. Bener nggak sih lokasinya di sini? Nyasar gue, cocok, nyasar. Serlokannya nggak jelas ini. Serius gue nyasar deh. Parah nih, asli kok Daniel. Anjir, gue salah jalur sampai ke tanah-tanah. Parah sih ini, gue salah jalur. Oh, ini ke kiri nih. Kayaknya ke kiri deh, kayaknya ya. Oke, kita close. Jamanan HP kalau lagi berkendara. Kita agak santai aja ya. Anjir, rame banget. Kita agak santai dulu nih. Anjir, rame banget ya. Sial. Pasti banyak motovlogger nih. Oh, Daniel sebelah mana nih? Anjir, gua sampai nyasar loh. Buset, ramai banget, ay. Rame banget, buset. Anjir, rame banget. Ash, ditutup. Ay, kodannya sebelah mana nih? Anjir. Ay, ditutup. Lihat dulu lah, pada kemana nih bocahnya nih. Gue telepon kodain dulu deh. Udah mulai sepi. Kita bakal ngetes motornya dulu ini.
foto sama ini nih, sama ranking hitam. Busi gua mau mati. Busi gua mau mati. Busi gua mau mati. Tuh, ya. Busi. Lu ada busi nggak? Lu nggak ada busi? Apa? Kalau jalan hilang. Oh. Busi gua mau mati. Busi. Hah? Ada busi. Oke. Ah, buset. Mau mati. Oh. Mau ganti nggak? Busi gua mati. Tadi sempat kepala businya mati, jadi halo. Ntar bro, ntar aja lu sudah lewat. Kita ngetes dulu nih. Ayo mepet banget, jangan di sini, gua ngeri. Enggak. Jangan mepet-mepet, gua ngeri. Ada ranking fish juga nih. Kita ngetes nih. Gua nggak bisa startnya sih. Anjir, start gua ketinggalan. Masih terdepan untuk saat ini ya. Masih terdepan, untuk saat ini masih terdepan. Masih aman. Woi, anjay. Ya. Pada di mana nih bocahnya nih? Wah, gua ya harus nunggu ada teman nih. Anjir, motor gede semua. Hai, teman gua mana nih pada? Hai, kayaknya mereka minggir deh.
Gue tunggu di sana juga. Gue tunggu di sana tadi. Pantes. Kalau gue ngangkat pertamanya, gue ngeri mau ini ngebalik. Apa? Barter. Udah yuk. Barter motor nih, biar rasain sensasinya. Rem oke kan? Belakang cuma dikit. Oke. Kita nyobain nih motor lain nih. Wow, lanjut. Anjir jauh banget. Kalah torsinya, kalah motor dia. Kalah jauh banget. Anjir jauh banget, nggak mampu. Anjir jauh banget loh. Anjir jauh banget, sial. Wah, jauh banget. Nggak bisa ngejar, nggak bisa ngejar. Parah, parah. Parah, ranking gua parah banget, asli. Parah, nggak bisa ngejar. Nggak bisa ngejar gua. Nggak bisa ngejar. Apa? Punya lu goyang-goyang ya? Gue yang angkat nih. Gue aja ngangkat. Oh, ninja tuh. Tes. Anjay. Ngapain dia tengah? Aja. Ketinggalan jauh banget rankingnya. Ai, parah. Motornya parah. Ketinggalan jauh banget. Anjir. Aduh, rankingnya berat banget ini. Wah, jauh banget, nggak bisa ngejar, sumpah. Standar bang, itu masih motornya. Punya gue emang nggak standar. Aduh, capek gue ngejar. Iya, knalpotnya nendang banget. Jadi power knalpotnya tuh gila banget. Jadi top speednya tuh cepet banget. Nyerah, nyerah. Aduh. Kalah, kalah. Hah? Gua kalah. Bawa motornya dia tapi.
Astagfirullahaladzim.